Ni 15 Pasian innkuan adingin hong kibawl. Pasian pen na khempeuh a bawlpa hi a, na khempeuh pen ama minthanna ading hi. Amah in ama minthanna ta tampite ngahsak nuam hi. Hebru a lian 2 a neu 10. Vantunga i Pa in eite bangzahin hong it cih thei un. Bang hang hiam cihleh amah in ama tate a kici dingin eite hong phal a, zong i hi takpi hi. Zawng Masa a lian 3 a neu 1. Nang pen Pasian innkuan adingin hong kibawl hi. Pasian in innkuan khat lam nuam a, tua takah a kihel dingin nang hong piangsak hi. Hih pen na suah ma-a a na gelsa, na nuntakna ading Pasian ngimna a nihna pen hi. Lai Siangtho bu pen Pasian nasepna tangthu, amah a it ding, a zahtak ding le amah tawh a tawntunga a mangkhawm ding innkuan khat a lamna tangthu hi. Lai Siangtho in eite Khrist tungtawnin ama kiangah hong la-in ama innkuan hong suaksak ding cih pen a kikhel lo ama gelna hi den hi, ci hi. Pasian pen itna ahih manin kizopnate thupisak hi. Ama pianzia ngiat zong kizopna lamsang hi a, amah le amah innkuan sunga kisapna kammalte ahi Pa, Tapa, Kha Siangtho cihte tawh kipholak hi. Thumgawm Pasian cih pen Pasian amah le amah a kizopna hi. Tua pen a lekkim kizopna thu etsakna lim cingtak hi a, a cihnopnate kikuphuai hi. Itna tawh kiphut kizopna sungah Pasian amah le amah kizomin om den ahih manin amah lungleng ngei lo hi. Innkuan a kisap man hi loin a deih man bekin eite hong piangsak dingin geelna khat nei a, a innkuan sungah hong tunin a neih teng khempeuh hong hawm hi. Tua teng a sep ciangin Pasian a lungkim hi. Lai Siangtho in ama kammal thuman thutak tungtawnin eite tungah nuntakna thak hong piak ni le ama innkuan thak sungah tanu tapa masate i va suah ni pen ama dingin lungdamna tawh kidim ni khat hi, ci hi. Khrist i up ciangin Pasian i Pa hong suak a, eite ama tanu tapa, midangte i sanggamnu i sanggampa, pawlpi pen i kha innkuan cih bangin hong suak hi. Pasian innkuan sungah a beisa hun, tu laitak hun le mailam hun, khang hun khempeuh a om thu um mi khempeuh kihel hi. Mi khempeuh Pasian piansak hi a, ahi zongin mi khempeuh Pasian tanu tapa hi kim lo hi. Pasian innkuan sungah lut theih nading lampi khat bek om a, tua innkuan sungah suahkikna cih lampi hi. Na suah khatveina tungtawnin na mihing innkuan sungah a kihel thei na hi a, ahi zongin na suah nihveina tungtawnin Pasian innkuan sungah a kihel thei ding na hi hi. Pasian in tu-in ama innkuan sung mite i hih nadingin suahkikna kici hamphatna eite tungah hong pia khin zo hi. Pasian innkuan sunga kihel dingin kizotna, kisapna pen mi khempeuh in ngah hi. Ahi zongin kalhna thu khat bel om a, tua pen Jesu upna hi. Lai Siangtho in, note na vekpi un Khrist Jesu upna tungtawnin Pasian tanu tapa na hi uh hi, ci hi. Na kha innkuan pen kip tawntung ding ahih manin na leitung ci le sa innkuan sangin thupi zaw lai hi. Leitunga i innkuan ciat pen Pasian hong piak khut tawi le song hoih mahmahte hi a, hitaleh tuate pen tomno kal sung bek kimangin kisia baih hi. Nupa kikhenna, omna kigamlatna, teekna le pelh theih loh sihna cih thute hangin zong kikhen kham thei zelzel hi. A langkhatah i kha innkuan thu um midangte tawh kizopna ahih leh tawntung hun sung bup kizom paisuak ding hi. Tua pen sisan kizopna sangin a khauh zawtham kipawlkhopna, a kip zawtham kithukimna khat hi. Paul in eite adinga Pasian neih a geelna thu a ngaihsut khak simsimin hih bangin phatna na nei den hi. Ama pilna le a geelna a zaizia ka ngaihsut ciangin khukdin sukin Pasian innkuan sung mi pawlkhat vantungah om khinin pawlkhat hih leitungah om lai khempeuhte Pa kiangah thu ka ngen hi. Pasian innkuan sung mi hih a metna. Pasian innkuan sungah kha thu tawh na suah hun lianin suah ni khuttawi birthday gift hoih mahmah pawlkhat na ngah pah hi. Tuate pen innkuan min, innkuan tawh kisutna, innkuan hamphatna, innkuan kimaingapna, innkuan go le gam cihte hi. Lai Siangtho in ama tanu tapa na hih manin ama neih khempeuh na ngah hi, ci hi. Thuciam Thak in i luah ding gam manpha thu hong limgen mahmah a, ka Pasian in na kitangsapna khempeuh uh Khrist Jesu sungah a hauhna minthangte tawh kizui-in hong dip ding hi, ci hi. Pasian tanu tapa hihna tawh eite in innkuan neihsa lamsate i ngah kha hi. Hih leitungah eite in a hauhnate, a hehpihna, a migitna, a lungduaina, a minthanna, a pilna, a thahatna le a thukhualna cihte i ngah hi. Tawntung hun ciangin tua sangin a tamzaw i luah lai ding hi. Paul in ama mite tunga a piaksa gam bangzah in lianin thupi cih na theihtel ding uh kong deih hi, ci hi. Tua gam sungah bangteng tektek kihel ahi hiam? Khatna ah Pasian tawh a tawntungin i omkhawm ding hi. Nihna ah eite a bupin kilaihin Khrist tawh i kisun ding hi. Thumna ah natna, sihna, gimthuakna cihte khempeuh tawh i kipelh ding hi. Lina ah thaman hong kipia in nasep vaipuak a thakte hong ki-ap ding hi. Ngana ah Khrist minthanna i ngahkhawm ding hi. Hih zahin lianin thupi hi. Na telzawh zah sangin na hauzaw tham hi. Lai Siangtho in Pasian in a tanu a tapate adingin man kiseh thei lo gam khat hong sitsak hi. Tua pen kilaih kisia cih bang om lo, ninbang loin a siangtho in vantungah note adingin kikoih cing hi, ci hi. Na ngah ding tawntung gam pen man kiseh thei lo, a siangtho, a kip tawntung, a kikemcing khat hi cihna hi. Kuamah in hong sutkhia thei lo dinga, galte le nuntak khuasakzia haksatna, ahih kei leh huihpi guahpi cihte in susia zo lo ding hi. Hih tawntung gam cih pen pension nasepna pan tawlngak ciangin kingah ding huhna sum hi lo a, na lamet ding le na thalawh ding khat hizaw hi. Paul in bangbang nasem uh zongin thaman dingin Topa kiang pan gam khat ngah ding cih thei na hih manun, mite ading a sem dan hi lo, Topa ading a sem danin kingaihsunin na lungsim bup uh tawh sem un ci hi. Pension cianglel lametna pen thutoi muhna hi a, nang na hih leh tawntung hun lametna tawh na nuntak ding kisam hi. Tuiphumna, Pasian innkuan sung mi khat in kiciaptehna. Innkuan a gina a cidamte in a innkuan uh angtanpih uh a, tua innkuan sungah a kihel uh maizumpih lo uh hi. A dahhuai thu khatah thu um mi hi napi Jesu hong thupiak ahi tuiphumna a la lo, mipi lakah a kha innkuan a pulak ngei lo tampi ka mu khin hi. Tuiphumna cih pen deihtel theih thu hi lo ahih manin khintoh theih, sottoh theih hi lo hi. Tuiphumna in Pasian innkuan sunga na kihelna lim a kilangsak hi a, Pasian innkuan sung mi khat ka hih ka maizumpih kei hi ci-a tangkona hi. Nang na kituiphum nai hiam? Jesu in a kituiphum dingin a innkuanpihte thu hong pia khin hi. Pai unla minam citeng khempeuh Pa le Tapa le Kha Siangtho min tawh tuiphumin thuzuite suaksak un, ci-in hong sawl hi. Bang hangin Jesu in a sawlpina Great Commission sungah tuiphumna pen nasep vai lianpite ahi lungdamna thuzekkhiatna le kilamtohna cihte zah mahin thupisak hiam cih thu kum tampi sung ka ngaihsun hi. Bang hangin tuiphumna hih zahin thupi ahi hiam? A hang pen na nuntakna adinga Pasian hong gelsak a nihna ahi tawntung kilawmtatna Pasian innkuan sungah nang zong kihel cihna limpuak ahih lam ka nungtel hi. Tuiphumna pen a deihna, a khiatna tawh kidim hi. Na kituiphum ciangin na upna a pulak, Khrist a kivuina le a thawhkikna a cing, na nuntakna lui a sihna lim a pua, Khrist sunga na nuntakna thak a tangko na hi hi. Bek tham lo, Pasian innkuan sunga na lutna pawi a bawl zong na hi lai hi. Na kituiphum ciangin kha sunga thutak khat taksa pumpi tawh a lakkhia na hi hi. Tua in Pasian innkuan sungah nang na tun hun liana a piang thu zong kawk hi. Eite pen pawlkhat Judah mi, pawlkhat Gentile mi, pawlkhat sila, pawlkhat mi suakta i hi hi. Himah taleh Kha Siangtho khat tungtawnin i vekpi-in Khrist pumpi sungah hong kituiphum a, Kha Siangtho khat a kibangin i ngah kim hi. Tuiphumna in Pasian innkuan sung mi hong suaksak lo hi. Khrist upna bekin hong suaksak hizaw hi. Tuiphumna in Pasian innkuan sung mi na hih lam kilangsak hi. Tua pen nupa kiten lai-a kipia khutbuh bangin lungtang sung pana na khensat sunglam ki-apna hong phawng kikkik ding muh theih kiphawnna khat hi. Vai patkhiatna khat hi-a, kha thu ah picin mateng ci-a na sottoh ding nam hi lo hi. Lai Siangtho in hong kalh khat bek om a, um ding cih thu hi. Thuciam Thak sunga mite a up khit phetun kituiphum uh hi. Pentecost pawi lai-in mi 3000te Khrist a san uh ni mahin kituiphum pah uh hi. Mundang khat leuleu ah Ethiopia ulian khat a kikhel phet mahin kituiphum a, Paul le Silas in zong Philippi khua thongcingpate innkuan zankim hunin tuiphum uh hi. Thuciam Thak sungah tuiphumna kisotto cih bang om lo hi. Khrist na upna kituiphumna tawh a lakkhia nai lo na hih leh Jesu hong thupiak mah bangin a manlang thei penin kituiphum in. Nuntakna sunga hamphatna lianpen. Lai Siangtho in Jesu le ama siansuah mite a vekun innkuan khat ahi uh hi. Amaute sanggampa sanggamnu cih ding amah a zum lohna zong tua hang mah hi ci hi. Tua a lamdang thutak na sungah tumsuksak in. Nang pen Pasian innkuan sung mi na hi a, Jesu in nang hong siangthosak ahih manin nang hangin Pasian angtang hi. Jesu kammalte zong khial cih bang om thei lo hi. Jesu in a nungzuite kawkin, hih mite ka nu le ka sanggamte hi. Vantunga ka Pa deihna bang a sem peuhpeuh ka sanggampa, ka sanggamnu le ka nu ahi uh hi, ci hi. Pasian innkuan sunga kihelkhak pen na ngah ding pahtawina sangpen le hamphatna lianpen ahi hi. Tua tawh a kinaih zong bangmah om lo hi. Thupi lo, hong ki-it lo, ahih kei leh lunghem na kisak hun simsimin nang kua a cih kiphawk in. 15 ni, ka ngimna tawh kipawl lungngaihna, lungngaih ding thu, Pasian innkuan adingin kei hong kibawl hi. Phawk ding khawngneu, eite Khrist tungtawnin ama kiangah hong la-in ama innkuan hong suaksak ding cih pen a kikhel lo ama geelna hi den hi. Efesa a lian 1 a neu 5. Ngaihsut ding thudotna. Thu um midangte ka innkuan sung mite bangin hopih ding bangci kipat ding ka hi hiam?